2, 1 ja mennään. Rauhassa vaan. Ja siitä vasen perään. Ja oikee loiva ylös. Ja sitten lähtee vähän vasen ja oikee perään takaa. Noin ja sinne ja oikee loivalta näyttää. Pitkä on ja vasen perään. Onko vähän tiukempi tämä? On. Hyvä. Ja tiukka vasen tästä. Ja sit jatkuu vasenta vielä tiukasti. Ja oikee perään sitten. Vasenta ja sinne niin hyvä. Sitten vähän pois ja oikein. Ja kiristyy. Noin ja pikkusen pois ja vasen. Noin ja pitkä vasen ja ihan vähän kiristyy tästä. Noin. Ja oikein ja vasen perään. Ja oikein. Ja pitkä on. Sitten nää onko oikein ja... Joo, lisää oikeet. Oikein ja... Vasen pyöree on sinne vaan. Ja sitten vasen tiukempi. Vielä tiukka on, vielä on tiukka. Varo. Se on tiukka. Noin. Ja vasenta siitä ja suppaa pikkusen. Oikea ja vasen perää. Hyvä. Ja oikea siitä. Ja oikea ja vasen. Ja oikeeta. En näe yhtään kuinka paljon. Vähän vasen ja mitä sitten? Vähän lisää vasenta. Ei oo hirveen tiukka. Noin ja oikee ja sit vasen tiukempi. Tiukka on. Ja tiukka vasen tästä, tiukka. Tuosta peperää katoi. Sitten vähän uras. Ja oikee. Tiukka on. Ja oikee edelleenkin. Vasenta lähtee, pitkälle vähän kiristyy, ei paha, noin. Ja oikee loiva. Ja sitten oikee vähän tiukempi ja sitten vasen tonne kantakoseen väliin. Loivana menee ja sitten vasenta. Vähän pois ja sinne niin. Ja oikee. Ja vasen. Pois ja oikee tiukempi vasen vähän. Ja oikee vasen korjaan. Sitten on paljon vauhtia, että tarkka jarru. Ei yhtään hajua kuinka paljon käänty. Okay. Näyttää loivalta, mutta en osaa sanoa kyllä. Pois ja sinne niin jo, sinne jo. Sitten on taas kyytiä, että... Ei vielä. No joo. Tiukka on. Tiukka kiristyy. Ja 90 vasen. Rauhassa vaan. Pientä autti. Ahas. Hyvä. Siitä täyttä. Ja oikealle lähtee, en tiedä kuinka paljon. Vähän pois joo, ja kääntyy tiukasti.
kääntyy. No. Suoraan yli. Ja sitten vasenta pyöree on. Ja loiva on. Sitten oikea siitä. Noin. Ja pois jo vasen. Hyvä, sori vähän liikaa. Ja sitten vasen. Ja sinne niin jo. No. Okei, vasen perään, vähän tiukempi. Ja sinne niin. Sampa vaan. Ja vasenta lähtee enää yhtä tai kuinka paljon. Kääntyy jonkun verran. Ja sinne. Ja isompaa. No ja oikein. Ja vähän pois ja oikein. Sinne jo. Ja urassa vaskeu. Ja oikein tiukempi on nyt vähän. Ja 90 vasen tuosta noin selkeä paikka. Pientä on. Pientä on, pientä on. Hyvä. Ja vasenta sitä kiertää, vähän kiristyy. Pitkä on samanlainen, pitkä jatko aukee. Ja oikeeta lähtee. Jonkun verran kääntyy. Ja sit vaan nappulattees. Ja sitten pois ja tiukka oikein. Noin. Ja siitä tiukka vasen. Hyvä. Ja pitkä oikee. Ja vähän pois ja vasen. Sinne vaan ja veto vaan sinne uras. Noin. Sitten pois ja oikein. Aika samanlaista, nämä kaikki kääntyy kyllä jonkun verran. Viestipi suoraan menee. Ja sitten en tiiä. Sitten pois ja vasen. Ja kääntyy tiukasti. Tiukasti. Ja nyt mentiin sitten pienelle. Maltilla vaan. Vasen ja tiukka on. Ja oikee. Kiertää noin ja vasen loiva ja sitten vasen loiva on ja oikea ja vasen perään enää yhtään. Kääntyy vähän enemmän. Kääntyy. Hyvä. Ja oikea ja vasen perään. Taas noin. Hyvä. Vasen ja näyttää loivalta. On ja oikea perään. Kiertää pitkänä. Noin. Ja vasen siitä vähän tiukempi. No hyvä ja oikea perä. Ja oikee. Ja vasen ja sitten oikee, tiukka oikee perä. Ja tiukka vasen. Ja oikee ja vasen. Ja nyt tulee se etuvista vasen, se on piirretty aika tiukaksi ja siellä on se rytky sit mutkan takana. Pieni tie otetaan varmasti tästä näin. Ota varaus. Älä pitää rytkyä. Oikee. Tiukasti kääntyy. Ja vasen ja tiukka on edelleen. Ja oikee. Ja tiukasti kääntyy. Ja siinä maltilla vaan ja vasen perään. Ja nyt on vähän rytkyä ja vasenta lisää. Pyöränä menee sinne. Ja oikee. Ja vasen ja enää nyt en vähän heittää tässä. Yli lisää vasen. Ja oikee alas tiukasti. Pitkänä sinne montun laitaa. Sitten tie yhtäältä pikkusen ehkä. Vasen on. Ja pitkä vasenta ja uraan. No ja vähän pois ja vasen. Vitut. Ja oikee perä. Ja nyt vähän tiukempi. Se
se vasen lähtee tästä. Ja oikee. Jukka. Ja vasen. Ja sitten oikee ja varoitus.